Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫейӗпех ят-сум ҫӗнсе илнӗ Дентамед стоматологи клиники пирки малалла каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ҫут ҫанталӑк чӗр чун тӗнчине тишкерекен Николай Дроздов шӑл илемӗ пирки те манмасть. Йӑл кулӑ илемӗ-ҫке ку. Ҫавӑнпах пулӗ клиникӑна кӗрсенех хӑй тӗлӗннине пытармасть. Хальхи вӑхӑтра пирӗн хулара та шӑл сывлӑхне тӗнче шайӗпе тимлӗх уйӑрма пулнине палӑртрӗ сумлӑ хӑна. Чӑнах та Дентамед стоматологи поликлиники паянхи пурнӑҫпа пӗр тан утать. Ҫын чӑнах та хӑйӗн сывлӑхӗпе, хӑйӗн шӑлӗсемпе юсама пуҫлас умӗн вӑл малтан интернета кӗрет те унта пӑхать. Ӑҫта мӗнле клиника, ӑҫта хӑш клиникӑра мӗнле технологисем, мӗнле оборудовани, мӗнле оснащени, мӗнле тухтӑрсем ӗҫлеҫ, мӗнле хакпа юсанине. Вот ҫав хаксене пӗтӗмпе вот пуҫтарсан вӑл ҫын суйласа илет. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн клиникӑна, пирӗн хамӑр Чӑваш Республикинче кӑна мар, ытти регионсенчен тата ют ҫӗрсенчен суйласа илеҫҫӗ те пирӗн пата яланах килеҫҫӗ. Илемлӗ йӑл-кулӑ яланах илӗртет. Анчах та йӑл-кулӑ илемлӗ пултӑр тесен шӑлсем сывӑ, хитре, тӳрӗ пулмалла. Хальхи вӑхӑтра ку енӗпе ҫӗнӗ технологисем пулӑшаҫҫӗ. Анчах тухтӑрсен ӑсталӑхӗ те пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Дентамед стоматологи клиникинче шӑл тухтӑрӗсем хӑйсен ӗҫне яваплӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн хулара виҫӗ клиника. Вот. Шупашкарта виҫӗ район, Ленинский, Калининский, Московский. Вот пирӗн кашни районта клиника. Эпир ӗнтӗ пирӗн пур кашни офиста эпир ачасен шӑлӗсене юсанипе шӑл кӑларни, лартни, имплантаци енпе эпир питӗ нумай ӗҫсем тӑватпӑр. Тата вот прикус тетпӗр, тӳлетни. Ӑшӑ тӗлпулура шӑл сывлӑхӗ, илӗртӳллӗ йӑл-кулӑ пирки калаҫнисӗр пуҫне, паллах, кунта сиплекенсен ыйтӑвӗсене те уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ ҫут ҫанталӑк ыйтӑвӗсене хӑйӗн пурнӑҫне халалланӑ Николай Дроздов. Тухтӑрсем асӑрхаттарнӑ тӑрӑх шӑлсене ҫур ҫулта пӗрре тӗрӗслеттерсе тӑмалла. Дентамед клиникӑра вара кун валли мӗн кирли пӗтӗмпех пур.